nyembere twariria mantu ja Karivari atuire first gentleman Okay, congratulations. Robert etaga Robert Robert Murega Baichu atumwire congratulations ntubwa tumwira congratulations nara graduated Park University, Pan African University, Christian, Pan African Christian University. Ile are Roisambu au eguru au kanisa ne sitama ni Park University ri nitetie na Lumumba Drive au gatumwira congratulations na degree wene manto ja kanisa church leadership gatumwira congratulations ndonere governor mwikirite muno mitandaone akimwira congratulations na akimukatha na kule antu bamwe bagwirirwe muno bange bathuria muno lakini atuge atide muntu akathithio ntu bwega nera kwa kuthithia bwega kweli binadamu uria tumbi muntu wonde utotenda gukara akigitate agi-improve uria kari na kende nyomba kunganira nthiguru ko kinya Murega Baichu agitete bura first gentleman achi-improve ite igwatira degree watu mwire congratulations kinya ukaja kwithirwa mbuga utendete utongeria bwa governor uria atongeiragia riu tugi eno ndrona aba mora bakumaria bakwaria imbe bakugita bura bakumurumanga koria murume inya murogia atikinyau umuntu umenyo ukinyetie au ukona muntu kuigwa boirira manto amega jakarikira muntu unye nkurukie murogi nukuona una kana murogi bo WhatsApp group imwe bari utemana ja kuigirwa muntu ruritho kana kumugirwa thuku kinyoke ja kwithirwa ende butiganagua kana utemwendete athithia bwega wira gwaringira mpe bangirira ria kinya ria kunya gori gakinya ra kuringirwa nukuona na ndigo kaethagia bange muntu athithia bwega akiringirwa mpe bange nago no mukomba kinya gorire ukathithia bwaku no ugakomba nukuona ugu atumwire first of all congratulations na binadamu inherently tukara tukienda improve tuyubao no uria bamwe tutiumba bange tutiona kanya kuna ndikeja kwithirwa Murega Baichu aguchi improve thai na ndi graduate atumwire congratulations na is a good example kinya kire antu bange as a first gentleman bakaunti emiro ni inspiration ya bange bakauwe kedro first gentleman ochoka na graduate nyani achoke school ngitate ndome is an inspiration kuchoka kuongera kithomo mwanka graduate congratulations tuije na ndiki Karivari gutuika Karivari kurugwa muno itwerete nyanto kaire ni kurugwa yo kinya rimwe njenzi bareta mantu nkuire anga chito acia tombe kwa nyarugujine lakini nande ja kunyianyia nkuire ni raretero kaire cia chokwa riko na gutuika MCA wetu ibakobanga ba county emero ibakobanga impeachment inge impeach governor na gwatuika mibango erereo uri ukethura nande ari the move of the motion no kagitate no akethura ari muntu muka muntu bariuga na ndirira ringi gwakarire ya arume bameru bate kwenda kuigua ko tongeriene na ndi batume muntu muka na inkuigua nyije kaba berekeretie lakini ure berekeretie nditega nkona haria senate ure muntu ikagua ruiro na ukona umenya haria no wangaratane haraka nuntu imwije nditega nkona mukagua ruiro muno haria wikagua ruro muno aria ima senator iwakiri ba gavana nyabo bukethanira abo withanire aba Elias Mutumana bangi bugite wethura wirutere rurungi rwa gavana na withanire na ba Dr. Muthomithia Nkolu ba Boniface Mawira Mwereru withanire na young lawyers baba withanire na ba Eric Muriuki wethanire abo bagwikie rwiro muno te antu ao te antu guku no menye antu baingi menya bajukagia atire bajukagia witite area senate thairwe karite ndi ina powers cia high court kuringana katiba ya Kenya kou uri mantu dara buka kana sheria iri itumairwo muno gikurito kuje no kuje bukethoro ibuku kinyara gukwendekana i sheria ja ire chekoti
kou ugo witite ugeta uthuranitie mantu ja ngutu jaria antu basaga ajo na gwita ikundine najo na kunywa najo chai tuniti bugitite buria jatigitate jati utethia aria no mwanka urete gintu gitagwo evidence na evidence igukinya evidential threshold kiwango kiria gikwendekana gio kuji kenda bwitikirika uguo kuji buu mbere ma no bwitikirike gwitwa antu taria bojairi kinya bwetikirika gutwike bukuoneria barabara aria mwanka ubetikania no uguo kuga ku bara baingi ntatuira nyingi runtu ko uguo ngabana thithia itia cienama lakini werwa aya ritokuji ukerwa menyenya tene woragwa atiri no uringe mburi meagite ne weragwo antu au uitira muntu kuje borongo nya mburi chita wokerwa na ndiringe ni mburi u wethorwa nkwari orongo ndirokwa ta mburi u ikauringwa mwanka igakua ukeja kwithirwo gukwaragia orongo gakua ta mburi u kana ethirwo mwamba abu kugitabura gwichinya bweta boikabua kugwata gikama getawa gikama ure uyite wa wata watwika no enkoko ya na ndi gatuge atiri MC bakeja kureta mswada jo kuimpeach governor bakethirwa bakirite mwengu kiira bae ikatiba kisheria akiti tukire monotonous lakini huma katiba ni betekirite na etekirite kithimi lakini ni ono kuona impeachment ni thithitwo ithatu ya mbere koti itakoto de komirungika itakinya itetenya kuraja ya ijiri bamikurukia yeta senate bamirega ya ithatu bamikurukia yeta senate ya mirega nande eje kethorere inya kethorere season 4 kinya thora season 1 kariuga trailer gwe tiga series gako juru uga trailer gwe inyone kethorere season 4 ni babwirite ochuria atiri kinya bongwa ni baretete impeachment yu no ntubwe na kiriki kana tuirumena rogi siasa kana ikumena gavana ikumo kana niki ino ntu mantu jo jairi ja guikua jo jakinyire senate na twathikirio kuje tungo tuonere utuntu bure obwe na ike na senate getekaniria abu utuntu bware obwe na kiriki bakwenda gwitai gavana kitene na imbiji ikeja kwithirwa bagategera bakona akikumena gavana kana kuigwa batekuiganwa gavana kana na gitumi kingi gitumi kina kiriki gya kwenda kumuita gitene ibatige bakenyangia kagita kao benyangia ka gavana bajoga benyangia iginya kambio ga senate airi na batongera ndoni kinya tuture antu ba county emiru ndo nara buita abo dire impeachment iwe kwenderea mwanikanire jura kwanikana gwa yuma ndoni nyobo kaga gwa kumira bukaga gwa kumira joka uma ntere ichio ijire bukanikana monka bukaga gwa kugitate gwa kumira nande ibabwirite ikeja kwithirwa kubu bakareta ibategere bone bwethirwa bute kung'ania urito bokung'ana bagatinda banogetia antu bwajairi impeachment nthiru ya supporta gone atongeria bonde iu nande kalivale season 3 ya supporta gone atongeria bonde ba county emiru kuma bunga bathuri akura kuma nene bathirikari parastato masio an itonga bathoranu amwe na bachoka inya ba itakiondo bwega gya kugitate ya kwanya kawira me antu bara baingi bamwe tiga siasa babe neo batendo tonya ndwene eriku iu kairi kuwe kethero ibali na the best chance ya kuritanga bana ni season 3 ntu nkorigara ora bomba kuthurania antu bara kairi kinya bunge bamwe batenda gucoka ndwene na kawira kairi ntu tino bo bakuritana kawira na ngugi ciao cia bunge utino bakuitana kawira itonga bimwe na nene bamwe bathirikari ntu baeja kwa assurance thaizi karanite kinya munene na aretekiririe munene ni president akero nya munene na etekiritie na ndi bagwe atuguchinja thirikari emiru tugachinja wina njukinya kwa NB counted njukinya kwa bakeja bakeonere tu mama kinya president wengo na baraba mamba kuga na antu bagwite kwa na antu bara kwina president ya president wengo na kwenda ana na ndi ugo inore tugutarire uri hatu yo miru
thai antu bara utibeta kairi nuntu bamokinya batenda kumenywa thai Buru. ibari nare nuntu kawira hakuthonoka bamo bategere ndere ngina baedia tutukaria ariku tutukaria au kukinya bu nate baibangite riri bataibangite riri thiru nuntu ni riri iyo ndene bena the best chance ya kugita hatia ya kumwimpeach nuntu nere na a lot of support yai ya tongere baingi muno ya tongeria baba ingi bunge nuntu gwituika inyo mwerene bakuriganirwa muno budget ine barendo MCA benda award nenkero 45 twachoka twero kinyerera twari na interview na gavana na turiri betekaniririe million 33 award T45 betekaniririe nuntu bejere gwikania inya bejere gwita gwikinya matata mararimiko kwa control of budget yes bagwita kwa control of budget abeta gikaro na na bera na ndindi ni bweta bwitikanirie na bagwita gavana na twire betekaniririe 33 million taigwa MCA bagikararia na nyonto bui bwatigire bura ba 45 million itemized budget na binambi inya gavana netekiririe sawa itemized budget lakini award yone 33 million na bo babange atwira ibe na mire kuma 45 million bakinya 33 niyo betekaniririe ntaigwa MCA bagikararia kunti kuona thai untu bure bure omo no bomba kuma mbio bomba kuma ndwaire na kinya laiboni ire tongeretie ndwaire waziri thai yaijire no rwanda magere wa kalibari thiri na ndikinywe thai ari na kwina atienda ari thai kinywe ngwa atigita atenda na plus kaire no monkotegere the implication na rueje gukeja gutuika kawira agu impeachwa mutumanto ithinke no gatuika ari governor no kuona lintu riba kulitwa kiri cabinet inkwenda gwitikia lintu ri ari akaenda kuromba kura cha 2027 cia governor nonto akuona uri nya thirikari nene na ari arari kurakarikire ku mutuma na lentore baumete amwe baumete gembe south bo bairi lentore urugaenda mutuma atwika gavana thai akeja gutwika gavana agakaraja ja mutai kaiga wanyeri wa omega kuru uri gavana wa gukua ajukia giti akeja gutwika gavana agakarata agakarata Dr. Barchok wa Bomet ura wari gavana wari deputy owe Joyce Laboso akugitate Dr. Joyce Laboso agukua na nyatha aibo bo bairi bathirikiririe gipindi kira giatigere na baromba kura kaire bachinda kwanza ja Dr. Barchok achindira Isaac Ruto ura wari first governor of Bomet na nyati ama no COG kora ndi bomba kwithira bukiuga atukwinga kawira menye wengwa muntu takathuri murungi ari senator na kwenda inywe giti kia governor akenda mutuma thai atwika atwika governor atenda na nino monka ithirwo gitagairo ugikita ate MP bo bakenda otonya ndoene ukairi na bakimenya kawira neta akathonoka ageta akathonoka na ona umenye thai kawira na MP batindwa ije athirire ko ntize ene atukauga atiri MCA bakethorwa bakiona bugitite bure ibaye ikanya sheria lakini nabo bagajo twinyangiria kanya benyangia ka governor benyangia ka senate bachoka bato charge kaire emotionally untu batuthithitio o maita jangana omairi jairi je kinyamo nka senate na re mwisho watu kote uto akarawe twira wona to muni ari ukathita akauna agachoka ari mwekuru wake omurega inya akarira Christmas jakwawe ai bas aba muni akathita agichoka ari gavana wetu o round 2 ba muni akathita achoka ari gavana wetu round 3 mbio yu bakubanga kuthithia different kana aba bangite mbua indo egisiasa bakamenya untu buria ibo angaratanagia muno ngugi nabo achumbura mathugania muno gavana ukathikiria nyore uga kalivarite muchetho ikeja kwithira bamuikia kalivarite gabakiuga abakwenda kugitata kumwangaratania tukingugi bamukoroga bakaratu be muchumbura au ira itagwo for nuisance value
ti bakomenya mbugo ti no bugeta Akiba muchumbure lakini aba muchumbure tukenda atigatarirĩa itango gibwaga nambi andu tukona inya riu nario bakethora bekosa iranto bara bamuthurite abaitira ngugi ko ninte kuona plus kairi genzi barejere bonde gusanitize muntu onde nya MCA bau no basanitize inya gavana no sanitize ututumbo sanitize bukareta puzi nande genzi bate na mucedo beringa muntu sanitize orimo obakajo tegere nyawo genzi ba Meru County bakaja kuona ko rutere rwino upuzi au baga sanitize oreo no menye genzi bare nya genzi bo batu gutera kanya ithai na tiga genzi anto bara baburingire kura na bote botere tende bene gogo keja kwithura go ri nchambe ndwa na indo ete na matunda anto bakwiba gwetere tende bene na ndebene bakuria atiri ukiromba kura cha MCA ugire ukathithia 1 2 3 4 uthithie mbio kana imbio uthithite tiga kurwa gavana imbio no to kuthura wita kurwa gavana inya gavana no inyo to muthura rwa na MCA ukinya bo miaka 5 ethiro muntu onde akamakirwa kigerio kiao ukarunga mo kauga menyo tu muntu karirite gite uromba kura na nkabuthithiria imbuthithiritie mbere ukinya nkabuthithiria imbuthithiritie 1 2 3 4 wanthura nkabuthithiria 5 6 7 8 lakini nande ugo tutuika uteja kwira antu uni bunthura miaka 5 tura kurwa gavana na wanthura nkabuthithiria ki ina kura ikauma isa ibo bwaga atuingire au mwathani abuthari